Ich lebe, wir, stopp. Ich lebe gerne hier. Wir leben gerne hier. Ja? yes, sir. Ich lebe gerne, oh, sorry, sir. Ich lebe gerne hier. Wir leben gerne hier. Wir leben. Wir leben. Wir leben gerne hier. Unsere Nachbarn sind sehr nett. Meine Nachbarn sind sehr nett. Sehr gut. Es gibt viele Probleme mit dem Nachbarn. Ja. Es gibt viele Probleme mit der Nachbarn. Es gibt Stopp. viele Stopp. Stopp. Es gibt viele Probleme. Not Probleme. Probleme. Okay. Es gibt viele Probleme mit dem Nachbarn, mit der Nachbarin, mit den Nachbarn. Okay. Okay. Es gibt viele Probleme mit dem Nachbarn. Nachbarn. Barn. Ja, N muss auch hören. Ja, N muss. Ja. Dem Nachbarn. Der Nachbarn. Den Nachbarn. Der Nachbarn. Der Nachbarin. Dem Nachbarn. Dem. Okay. Dem Nachbarn. Ja. Der Nachbarn. Der Nachbarin. Nachbarin. Okay, okay. Sir. Den Nachbarn. Der Nachbarn. Barn, like in warn. Warning. Barn. Ja. Yeah. Der Nachbarin and den Nachbarn. Okay. Mit. Ja. Okay. Ja. Ich will nicht mehr allein leben. Stop. Allein leben. Ich möchte nicht mehr allein leben. Die Wohnung ist sehr gemütlich. Die Wohnung ist sehr ungemütlich. Ich finde die Wohnung zu klein. Ich finde die Wohnung ist zu klein. Die Wohnung ist groß genug. Unsere Wohnung ist sexy. No. Die Wohnung ist groß genug. Genug. Go sound am Ende. Ja? Okay. Genug. Ja. Genug. Unsere Wohnung ist 60 Quadratmeter Ja. groß. Sehr gut. Quadratmeter. 6 Quadratmeter. Ja. Quadratmeter groß. Sie ist perfekt. Stop. Perfekt, ja. Perfect. A sound. Perfect. Perfect. Ja. Perfekt, ja. Perfekt. Sie ist perfekt klein für uns. Sie ist ideal. Sie ist ideal klein für uns. Sie ist zu klein für uns. Stop. Sie ist perfekt für uns. Sie ist ideal für uns. Sie ist zu klein für uns. Yes, sir.
sie ist perfekt, No, klein, no, stop. Perfect. perfekt, perfekt, Mhm. yes. Sie ist perfekt, klein für uns, sie ist ideal, klein No, no, für no, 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 uns, no, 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 no. Perfect. Zu klein are options. Sie ist perfekt für uns. Sie ist ideal für uns. Sie ist zu klein für uns. These are all three are options. okay, sir. Sie ist ideal für uns, sie ist zu klein für uns. Leider gibt es keinen Aufzug und wir müssen die Treppen benutzen. Okay. Amal, you are still Ich, before Yes. reading, you do this exercise. Yes. Every day before reading, you do this exercise. Yes, sir. Is at ease. You are so tense. You are so tense that it No, becomes sir. over intensive. Okay. Okay. Then you start breaking the sentences into words, and that's not fluent. It doesn't remain fluent. It becomes, you know, Okay, sir. up and down, up and down. Okay. Yeah, it should be smooth. It should be smooth. Sie ist perfekt für uns. Okay, Sie sir. ist ideal für uns. Sie ist zu klein für uns. Okay. Because sometimes your emphasis will go so high. Not so high. It has to remain at one level. Okay. Okay, okay. Leider gibt es keinen Aufzug und Auf- wir Aufzug. Nicht Zug. Aufzug. Aufzug, Ja, Aufzug, Aufzug, Mhm. Aufzug, ja. Und wir müssen die Treppe benutzen. Ja. Ich wohne Benutzen. Nicht benutzen. Benutzen. benutzen, Ja. benutzen. Mhm. Ich wohne zur Miete. Wir wohnen zur Miete. Die Miete ist 650 Euro. 600. It is not 600. It is 600. 600. Ja. Sechs. Wir zahlen 580 Euro Euro. Miete plus Euro. Euro Miete plus Nebenkosten. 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 Was ist Nebenkosten? Ja. Nebenkosten. Utilities. Herr, Utilities. Utilities. What other things you pay for when you rent a flat? Right? Other things, security, heating, water, everything other than what you pay for the rent. Yes. ja. Nebenkosten. Die Wohnung gehört mir. Mir. Die Wohnung Wohnung gehört mir. mir. Das Haus gehört uns. Sehr gut. Ist das correct? Ja. Yeah, you can. Wir haben This line means option. You can choose the Oh. options. Die Wohnung gehört mir. Die Wohnung gehört uns. Das Haus gehört mir. Das Haus gehört uns. oh, Ja? ja. Wir haben die Wohnung vor einem Jahren Jahr gekauft. Gekauft. Ja. Ja. Wir haben das Haus. Vor- Wir Wait. Let me
Wir haben die Wohnung vor einem Jahr gekauft. Wir haben das Haus vor einem Jahr gekauft. Wir haben die Wohnung vor 4 Jahren gekauft. Wir haben das Haus vor 4 Jahren gekauft. Actually, this is written just to save space. Just to save Oh. space. I can write 4 sentences. Yeah. Yes, sir. So it Yeah. is just to save the space. Every slash is an option. Okay. Oh, okay. Yeah. Wir brauchen Yeah. eine große Wohnung. Deshalb wollen wir umziehen. Umziehen. Ja. Umziehen. Ja. Im Juli muss ich ausziehen. Stop. Ausziehen. Muss, nicht muss. It is U sound. Remember, Muss. this is a pure U sound, like in Yes. flu, Yeah. like in put. It is not as in mute. Okay, it is not like Yes. in mute or cute. Okay, it is pure U Muss. sound, like in put. Okay, so Yes. im Yes. Juli muss ich ausziehen. Was ist ausziehen? Ausziehen. Was heißt ausziehen? To undress. Yeah. but how you will explain this? Im Juli muss ich aussehen. Juli is the month, no? Month. Yes. How will you undress in a month? What does it mean? Does it make sense? Sunbath. I think summer season. Less Ausziehen clothes. is also to shift out, to move out. Umziehen means to move from one place to another place. Umziehen, and ausziehen is also to shift to other place. I have written Indian as to move. Yeah, it also means, it has two meanings. It has two meanings. Ausziehen also means to shift, to exit or to leave that place. Ich muss ausziehen. I must leave this place. Okay, im Juli muss ich ausziehen. I must shift from here. I must move out of here. Okay, move out. Okay, to move out is also ausziehen. And opposite of ausziehen is einziehen. Einziehen. Yeah, einziehen. You are coming in. I am coming in. I am shifting to this place. Okay. Okay. See, there is a very minute difference between ausziehen and umziehen. Means you are moving from one place to other. But when you say Ausziehen to ausziehen means you are not telling you that you are moving somewhere else. You may be not having any flat at all. You may be sleeping on the road, but you are not telling where are you going. Ich muss ausziehen. Okay, this is half the information only. It is half the information that I am moving out of here. Whereas umziehen says that you are shifting from here Shifting. and taking flat somewhere else. Okay. Okay, so this is a very small a minor difference, what you call. Okay. Yeah. Ich suche Suche. suche eine Wohnung. Die Wohnung muss 2 Schlafzimmer, eine Küche und ein Bad haben. Mhm. Ja. Ich habe ein Auto. Mhm. Deshalb No, brauche no. See, I told you, there is no combination of SH in German. There is no Okay. SH in German. So it cannot be Deshalb. dash al. It cannot be dash al. deshalb. So it has to be deshalb. Deshalb. Okay. Okay, sir. Ja. Deshalb brauche ich
auch eine Garage. Eine Garage. Garage. Eine Garage. Garage. Ich brauche keine Garage. Brauche. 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 Mhm. Keine Garage. Weil ich kein Auto habe. Wir möchten ein Haus kaufen. Why are you making it so difficult? Wir möchten. Wir möchten. I know it's a little confusing, but just try to concentrate that it is möchten, brauchen, Möchten. Yes, sir. brauchen, brauche, Brauche. and ich, dich. Okay, Yes, sir. okay. It will come with time. No worry. Möchten. Ja. Wir möchten ein Haus kaufen. Wir suchen schon lange ein Nessus. Neues Haus. Neues Haus. Neues Haus. Neues Haus. Ich suche, Ich suche. suche eine Wohnung im Stadtzentrum. Ich suche eine Wohnung am Strand. Stadtrand. Stadtrand. Ich habe eine Billige. Billige. Yeah. No N there. Last time also Billige. made the same mistake. Yes, Last sir. time we made Yeah. Billige. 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 Ja. Billige Wohnung gefunden. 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 Yes. Ich habe eine schöne Wohnung gefunden. Ich habe eine große Wohnung gefunden. Ich habe möblierte Wohnung gefunden. Ja. Wir können wir können am 1. Juni Am 1. Juni einziehen. See, I told you about einziehen just now, no? I told you here einziehen. Remember? Yes, sir. This I told just now. Einziehen. Yes. Okay. Umziehen und einziehen. Wir können am 1. Juni einziehen. Einziehen. Ja. Nächsten. Nächsten Monat ziehe ich ein. In einer Woche kann ich einziehen. In der Nähe. Is it correct, sir? Yeah. Ja, okay. In der Nähe von meiner Wohnung Haus ist eine Buchhaltestelle. No. I told you there is no bush. There is no BUSH sound in German. Bushaltestelle. Haltestelle. Bushaltestelle. Yeah. Yeah. Remember, there is no SH sound in German. There is no Okay, sir. combination of alphabet in German as SH. None. Zero. Okay. The SH will never be used in German. Either it will be SCH or CH, but there will be no SH.
Okay, just remember this, and you will never make this mistake. There is no SH combination in German. Okay, sir. Eine, eine Straßenbahnhaltestelle. Ja, Haltestelle. Ja. Und eine U-Bahn-Station. Station. U-Bahn. Station. Ja. Ich bin oft zu Hause. Ich bin oft zu Hause. Ich bin oft Oft. zu Hause. Now you see, this au sound. Aus. Hause. Oft zu Hause. Hause. Also. Ich bin nicht oft zu Hause. Ich arbeite zu Hause. Ich arbeite von zu Hause aus. Ich komme immer erst spät nach Hause. Ich bekomme oft Besuch von Freunden. Freunden. Ja. Wir bekommen oft Besuch von Freunden. Ja. Okay, gut. Gut. So, Sneha, you also Yes, need to sir. read. Yeah, go ahead. Start. Yeah, can you see? Yes, now I can see. Okay. Ich will nicht mehr allein leben. Leben. Nicht lieben, leben. Leben. Ja. Leben. Ich möchte nicht mehr allein leben. Die Wohnung ist sehr gemütlich. Gemütlich. Die Wohnung gemütlich. Not gemütlich. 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 No, not gemütlich. Gemütlich. Das ist Gemütlich. ja, das ist A Gemütlich. sound. Gemütlich. Ah. Okay. Die Wohnung ist sehr ungemütlich. Ich finde die Wohnung zu klein. Zu klein. Zu klein. Ja. Ich finde die Wohnung ist zu klein. Mhm. Die Wohnung ist groß. Mhm. Die Wohnung ist genug. Groß genug. Die Wohnung ist groß Groß genug. genug. This is not an Groß option. genug. This bracket is not an option. Bracket is never an option. Okay. Bracket is an addition. Either you use it or you don't Addition. use it. Okay, it is not an Okay. optional to any word. It is not option is always Okay. slash. Yeah. Slash. Die Wohnung ist groß. Die Wohnung ist groß genug. Groß genug. Okay. Unsere Wohnung ist 60 Quadratmeter. Quadrat. Quadratmeter. Quadrat. Quadratmeter gross. Gross. See, there is a difference Gross. between gross and gross. Gross. To say gross, this is GROSS of English. That is gross, right? It is not GROSS of Yeah. English. It is of German. So it is gross. O sound. Gross. Gross. Like in Bose. Okay. Gross. Understood. Sie ist perfekt für uns. Sie ist Perfekt. perfect. Perfect. Yeah, perfect. Sie perfect. ist perfekt für uns. Hm? Sie ist ideal für uns. Sie ist zu klein für uns. Okay. Leider gibt es keinen Aufzug und wir müssen die Treppe benutzen. Stop. Leider gibt es keinen Aufzug und wir müssen die Treppe benutzen.
wiederholen. Okay. Leider Leider gibt es leider es keinen keinen Aufzug, Aufzug ja, und wir müssen und wir müssen die Treppe benutzen. die Treppe benutzen. Ja, Leider gibt es keinen Aufzug und wir müssen die Treppe benutzen. sehr gut. Ich wohne zur Zur, Mitte. zur. Zur No zur. This is TS sound. Zur Miete. okay. So, but then vowel after and one consonant will not extend it? Sur Yeah. or it It is is zur? no. It is Zur. already extended. It is already extended. Zur Miete. It is already. Zur. You are making the Okay. mistake of reading this Z. Zur. You are saying zur. Okay. Zur. Zur. The mistake is Okay. here, not at vowel. Extension. Understood. Okay. This is Ich it wohne. is TS sound. Zur. Okay. Ich wohne zur Mitte. Wir wohnen zur Mitte. Mhm. Die Miete ist 650 Euro. Yeah. Euro. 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 Mhm. Wir zahlen 580 Euro Miete plus Euro. Euro Miete plus Nebenkosten. Die Wohnung gehört mir. Die Wohnung gehört uns. Das Haus gehört mir. Das Haus gehört uns. Sehr gut. Wir haben die Wohnung vor einem Jahr gekauft. Wir haben die Wohnung 4 Jahren gekauft. Vor 4 Jahren. Vor 4 Jahren. Okay. Vor 4 Jahren gekauft. Das Haus vor einem Jahr gekauft. Das Haus vor 4 Jahren gekauft. Wir brauchen eine große Wohnung. Deshalb wollen wir umsehen. Na. Umziehen. Umziehen. Ja? Umziehen. Mhm. Yes. Im Juli muss ich ausziehen. Ich suche eine Wohnung. Ich suche. Ich suche eine Wohnung. Not suche. It's not suche. It's no ha sound. It's suche. Kha sound. Khargosh. Kharbuja. Suche. Kheti. Okay. Suche. Suche. Yeah. Is suche. Mhm. Ich suche Mhm. eine Wohnung. Die Wohnung muss 2 Schlafzimmer, eine Küche haben. Eine Küche. Eine Küche und ein Bad haben. Ja. Ich habe ein Auto, deshalb brauche ich eine Garage. Stop. Brauche. Kho. Brauche. Brauche. Ich habe ein Auto, deshalb brauche ich eine Garage. Ich brauche keine Wheel, Weil. weil ich kein Auto habe. Wir möchten ein Haus kaufen.
Wir suchen schon lange ein neues Haus. Sehr gut. Ich suche eine Wohnung im Stadtzentrum. Ich suche eine Wohnung am Stadtrand. Ich habe eine billige Wohnung gefunden. Ich habe eine schöne Wohnung gefunden. Ich habe eine große Wohnung gefunden. Ich habe eine möblierte Wohnung gefunden. See, Wir here, one wonderful thing. All these are adjectives, right? Ich habe eine billige, Yes. schöne, große, mobilierte Wohnung gefunden. You can use all of them together. I have Together. found a cheap, beautiful, big, Cheap, beautiful furnished house. flat. Okay, sir. Yeah, you can say You sometimes you do yes. find things, na? Sometimes you do find Yes. things. Yeah. Wir können am Ernst Juli Ersten. Wir können Ja. können 1. Juni einziehen. Am 1. Juni einziehen. Am 1. Juni einziehen. Ja. Nächsten nächsten Monat ziehe ich ein. Ziehen. Sorry, sir. Ziehen. Ziehe ich ein in einer Woche In einer Woche. kann ich einziehen. Mhm. In der Nähe von Ja. meiner Wohnung. Ist Eine ist eine Bushaltestelle. Ja. Eine Straßenbahnhaltestelle und eine U-Bahn-Station. Mhm. Ich bin oft zu Hause. Hm. Ich arbeite zu Hause. Hm. Ich arbeite von zu Hause aus. Hm. Ich komme immer spät nach Haus. Mhm. Ich bekomme oft Besuch von Freunden. Besuch. Ho. Von Besuch von Freunden. Ja. Wir bekommen oft Besuch von Freunden. Okay. Now I'll just tell you two things. One thing is what we discussed. Einziehen. Ausziehen. Okay. Einziehen means to enter. Ausziehen means to exit. But ausziehen also means, as you said, what was the other meaning? Ausziehen? To undress. Undress. And to dress, what will be the opposite of it? Anziehen. Einsehen. No. Anziehen. Anziehen. Okay. Anziehen. Ausziehen, undress, opposite is anziehen. Dress. Einziehen opposite is ausziehen.
Aussie and opposite is, so you must be very careful. This is this is this little trick. Okay, but yeah, at time, see, once you know the main differences, it will come automatically. But sometimes you will have to remember it. Sometimes you have to see the context. No, you have to see the context that you cannot undress in July like that. See, it doesn't make sense. I will undress in July. What does it mean? It doesn't mean anything, right? It doesn't make sense. Yeah. Does mean something, but it doesn't make sense. Yes. Yes. So the context has to be seen. You must see the watch out for the context. Okay. And there was one more thing I want to tell. I forgot. I think. Yes. This thing I want to do. Ordinal numbers and cardinal numbers. I think we did it in the beginning. Ordinal numbers are ein, zwei, Why? Right. sorry, zwei, drei, vier, fünf. And cardinal numbers are Six. when you put a dot behind it. These are Eins. Ein. erst, Erst. erst. Oh, Erst. oh. What is this happening? Erst. Erst. Einst. S- Zuerst. Zweite. Ja? Dritte. Dritte. Vierte. Ja? Vierte. Like that. Okay. These are called cardinal numbers. When you say first, second, third, fourth, these are cardinal numbers. Ordinal numbers are 1, 2, 3, 4. Cardinal numbers are first, second, third, fourth. Okay. Vierte. Fünfte. Fünfte. Sechste. Sechste. Siebte. Achte. Sir, the Neunte. third is called Dritte. Huh? Yeah. Dritte. Yeah. Neunte. Neunte. Zweite. Dritte, not dritte. Erste, Dritte. zweite, dritte, vierte, fünfte, sechste, siebte, Siebte. achte, Achte. neunte, zehnte. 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 Okay, so you know the rule now. 15, 20, 100. Yeah? Yes. Know the rule. Erste, zweite, Yes, sir. also Yes. put. So always read when there is a dot behind the number. It is when it is Yes. suppose the dot is here. Then how you will read it? 650. 650. Fünfzigste. 50. 650. Ja? 650. 580. 50. 58. 58. Fünfzig. 58. Ja? 65. 65. Yeah? Yeah. That's how you will read. So always remember this. Yeah? Yes, sir. Okay. Good. Good. So now we have some question answers here. Did you read these question answers also? No, sir. No, sir. Okay. Now what we will do, these are some questions. Okay. And all the words beginning with are interrogative verbs. Okay. Interrogative pronouns. Wo. Where? Yeah. Wo means where. Where? Where? Yeah. Was.
Actually, here only wo, varum. Okay, let me mark it out. We. Wo, we, wo, and varum, and was, and yeah, we, we. Yeah. Yes, sir. So, wo wants to. Where do you live? Wo wants to. Wants to. Where do you live? Wo lives to. Where do you reside? Where do you reside? Side. Wo. Actually, there is hardly any difference between wo wants to and where you live. But still, there are two words, so there are two different meaning. Meaning. Okay. Wo won't ear. Wo won't ear. Yeah. Where do they live? Wo label wo. Z. Formal. Z. Formal. Where do you live? When I told you in the beginning that in German there is a formal U and there is a Informally. yeah, informal U is do. Wo Do. is do. Do. Okay. Okay, sir. And in formal U is Z. C. Where do you live? Yeah, like if you are talking to your father, your uncle, or some elderly person, like professors, like your customers, you are talking. When you are talking to your customers, some people don't like to be called addressed as do. Just they don't like. Okay, in Germany it is very prevalent. In India we have it as a part of culture, and in Germany it is also part of that culture. And for that reason, some people don't like to be called addressed as do. They will, if you address them even by mistake, they will react on it. They say, no, I'm not your friend. Do means you are something closer to him. Yeah, something either you are younger or you are very close to him. So sometimes younger people also don't like to be called do because they don't know you. So that means there has to be some kind of understanding between you and the person you are talking to. That whether you are supposed to talk to in do terms with him or you don't talk in do terms. Like everybody, you can't say you, no? Even if that person is a stranger and younger to you, you don't call him tum. We always talk aap, no? We always say aap. Even if he's a stranger, we always say aap. Right? Yes. In English there is no difference, but in German there is a difference. Like in Hindi or in, I think in Malayalam there is also a difference. Yeah? No? Yes. Yes. You address people formally and informally, right? Yes, yes. So same thing. Addressing somebody formally and addressing somebody informally, there is a difference. In English there is no difference. You, whether you are a professor or you are my brother or you are my younger brother or you are my friend, I always say you. But in German, you never say do. Like, for example, you never call do you to your teacher. Never. In German, teachers are never addressed at a do level unless they have permitted you. You have to take a permission from them. May I? Can we say do to each other? Suppose you have left his class and now you are grown up and you are on friendly terms. So still you have to ask his permission because he has been your teacher at one time. Yeah. So you just take a formal permission and then you can do. Once he gives that permission, then there is no problem. But initially that basic distance, some distance has to be maintained. Right? You can't rub on it. You have to maintain the distance. Like do, you can rub anybody, but with a formal you can't rub. You just have to maintain some distance. Right? So it is like that. So now you will see here, these are questions asked. Now what I want you to do in next 2 days, that you find out the meaning of these sentences. Who wants to do? Okay, we know wohnen.
and mostly are woven here. All are longer, dot. There are a few new words emerged. Not many new words. Not many new words here. Okay. Yes, sir. Whatever you can find out, you try to find out, and we will try to answer these. What we will do, we will try to answer these. Answer this. Yeah. Okay. Find out how to read. First read, and whenever you are doing a writing, always make sure to read it also aloud. You read it aloud. That will help your pronunciation, and that will also help you remember those words. When you read them silently, you do not actually, I told you in the beginning, you involve as many senses, more senses are involved, faster you learn, faster you remember the things. If you pinch your finger, you always remember even after 1 week that this finger was pinched somewhere, right? Because your many senses were involved, skin, pain, all these things were involved, so you will always remember that. Whenever you go near that place, you will remember my finger was pinched here. So you will always Yeah. remember that. So this is the beauty of senses. This is the beauty of senses. That once you start feeling and listening to it, looking at it, that is why picture, you always remember a picture because your more senses are involved. So same way you start reading it aloud. Whenever you are doing a reading, writing, don't write it silently. Don't write it silently. Write it, spell it out. Way, o, wo, way, o, ha, and st, most. Yeah, this will help you remember the spelling also. Because later on, when you do the writing, you need the spellings, right? Yeah. Yes, sir. So how do you remember the spelling? By cramming it. Spelling, the best way is to cram. There is no other way to remember the spellings. We know it from our childhood. We have been learning, cramming the spellings, right? So same way we will do it, and again keep on exchanging dictation. Okay, always Yes. keep on doing at least 10 sentences, or try to get as many words, 10, 15, 20, slowly. And best thing is, the new word you write the meaning, you try to dictate immediately. I have written this word, this means this means this. Yeah, so that will help immediately. Once I have written, you can always exchange immediately. Okay, so this is Yes. a small tip to uh, this is a small tip to expedite the learning process. Yeah. Okay. Yes. So heute ist Dienstag. Nee, heute ist Mittwoch. Ne, Dienstag. Nee, Dienstag. Wir sehen uns am Freitag. Freitag. Okay. Also gut, dann sehen wir uns am Freitag. Bis dann. Tschüss. Bis bald. Keep reading, Tschüss. keep writing, keep exchanging. Bis dann. Sure, sir. Sure, sir.